Ale, kipa umin. Tuni hin gitjat phat louvin hilai a, hepai toh kakimuto kit in. Ama jong hi khatvei a Pa Thangsat, MNF, ama toh kahoulim lai a chu khatvei gakimupi teitei in, ama jong chu nidang lai a kana um khom u, kana toh khom u hin, thusim sei ding het, tamtah het ding ahi, atin na. Isei ma bangin, gam le nam ngailutna jal a MNF Independent galsat dinga sepai a ana pang ahin. Ama hi ja um tah ahin. Tua hitabang ipu ipa te eidampi uva thusim ho jong iga het thei ding jeh in kipa umin. Thusim hi amaho hin jih jong ana jih tapouvin hitia ihoulim a isei khom hi mai ding hin na. Ahin ngai u le nao khat le ni in ana het chu che chu hi mai ding hin. Among a, hoiya na um a, hoiya nana pen a, hoiya nana seilet ham. Chule, iti kum ho a chu MNF hi nahin join ham. Chule ibola hi MNF hi nahung lut ham, koin natep ham. Ti ho jong hin na. Aban aban in nangin poimo nasah ho a chu hin sei in lang, ajou phat le doh ding ngan lom um jong le na hiti chun kidong tu hitin. Kei MNF a kahung pan hi. Kamin ga sei ti ding na, kamin Seikam hi a, kaphung min le Kipgen hi a na. Kana pen na hile IT Road Selsia khu kana pen a. Ahile Mizo movement ahung um a, Komjang an kap u. Mizo hon Komjang an kap uva kona chu kapa jong hi MNF a dinga Forest Department a ana pang, supplier ana bol a. Ama hin arms ho, meichang ho, chuteng le boot ho, uniform ho, neh le chah hi ana man. Ama hi contractor, special contractor ana hi a chu, Meitei lah a phaitol lah a ana la thei a chu. Ima jouse ana ngan sia, ama hi ana pang a. Ahile tutia hi VVF ho hin ahung umdoh phat na chu khu ima an hal u le, keiho Selsi jong kium thei talou, kapa chu mat dinga war an phat na phai la kichao kit tau. Cha chu kei jong chapang thim kai nalai a na. Cha chu phai a hi school kakai a, Adimjati a hi class 8 kabol kum a. Adimjati a school a ko. Adimjati a kam lai a hi kapa hi eimat pi uva army hon, Leimakhong army hon hin. Vo cha vo uva. MNF ana pan dia chu. MNF supply nei ti uva na. Chule in a hi operation bol a hi meichal jong um a. Meichang jong um a chu ka in uva hi akoi hi. Ale chi chu, MNF ho gollhang khat hi Sepai hon Leimakhong army hon amat jiu a chu ama chun hiche akoi ho chu ana report phat na chu kapa chu ahung mat kit uva. Ale vo cha vo uva khut ang vo vo pi uva ajun e che jeng u. Cha chu tha dinga koi vai chung langa pui uva. Ale Pathen lungset a kanu hin meilhei koma tao le le a ama lhatdoh dinga chu kipei le le a. Cha chu nana a kapa hi hung kilhatdoh a na, an lahdoh uva. Meilhei chu hung kipei uva, phai a ching meilhei hung kipei uva. Sum le pai tama asuhlut uva, army a chu lhai uva. Eilahdoh pi uva. Kapa khut bong a ta chu, nang tong thei talou. Cha chu, kaloi ho hin asei sei chu. Movement hi ijao na pha e, ajeh chu khonung teng le eiho dinga, igam ding uva phachom tampi imu diu tile. Chapang hi vanga ilungthim a chu kigel a, kapa ma chu an mat na le kathang tom a chu. Sepai alam khat katha lou le ti chu ilungthim a um ta chu. Lungnatna kanei phat na chu. Join kabol le ta ka school kai chu kangah a, MNF a chu join kabol chu. Ale mong a na, hiche MNF a pang dinga chu tepna ho jong hung bol uva. Hung tep chu kaloi ho, MNF a dinga ana pang mong mong chu lou, organize bol ding angan se ho na, akhu akhu, VC, village volunteer kiti ho na, lou le, village command kiti ho, organizer kiti ho, chu um uva amaho la chu mi atep le le uva na, mi akou le le lai a. Kei jong chu kapa hung kimat chu tua hile, organize chungchang thu, nam thu, gam thu ima man sei uva chun, chapang hi vang chu ilungthim a chu puna khat kinei in. Cha chu, chuvang chu le, lekha sim phachom pon le kahung de kei jong kati a. Cha chu kana lut chu, MNF a hi. Ale hung lut ngal phat na chu, parade ibol seh le, foreign seh le, lamkai ho nam thu, gam thu, ipi kibol ham, ipi adel ham ti, an sei, an sei, an sei jeng tiu le, puna chu um be, um be, um be kina. MNF chu Mizo ho seh seh ahi ti lungthim chu kinei lou va, ibon uva. Ibon uva a kikoi cha. Chin Kuki Mizo ana tiu chu. Asia chu Kuki cha ahi. Chinu a jong hi, Mizo a jong hi, kigom khom khat nam khat hi ven ti jing jeh a chu na. Ya chu kei a jong hi tia chu kigel chu. Iti sei dia Mizo pao a chun Chinlung chhuak ati uvin na. Eihon, Khulkon te ina tiu chu. Thakhat hi uvin, i kon nau thakhat hin, thisan khat hi uvin, ti pa chu ana haimil lou, ti nai chu na. Kihaimil lou. Pu pa te haimil lou. Akihong chapang kihong, kalut phat uva chu, tio chan sei teu le, kipuna seh seh chu. Cha chu thanom che, thanom che, nam dinga kathi ding ahi. Itabang gal um jong le, kapan ding ti chu, lungthim a um doh na. Hicha chu, iti sei ding ham. Hakat na, kin nei a chu. School kai jom talou a. School kai talou. Acha, acha. School kai lou a langa chu kiche a ta chu. Mizoram a dinga chu, Mizo underground a dinga kilutna. Mizo a kasei banga chu, IT Road langa ka um a, langa kona cylinder kan bol, ei bol sah uva. Cylinder kibol vanga chu, i lungthim a hi, iti le, join kibol thei kit dem ti chu kigel kit na na. Ale Karong lang Phoibung dunga ki um le le a ta chu hinkho kimang le le a, ajona hi, hiche Bangladesh hi ding, Pakistan, East Pakistan na ti uva. Hicha si da chu ngtip kit phat ma chu, aphai ta pi East Pakistan chu, ana kijoin kit na chu. East Pakistan ati chu tua Bangladesh. Tua Bangladesh kiti uva ta. Nangho phat lai a chu East Pakistan ana kiti na. Ale hichea chu MNF te chun brigade ahilou le camp, battalion anei ham? Ai, Pakistan nei lai in brigade ma, Dagger brigade ma, brigade ni anam ta chu. Acha, acha, acha. Bangladesh a chu mon um uva. Keiho hi achaina lang tabang kache u ham dan chu. Mi hol be be lai u hi a na. Keiho chu kache uva. Iti kum hoi de che chu? 70 vel chu ve ta. 1970 vel na. Am dan chu 70 to 75, 74 kah lah ho hi nangho na khangdong lai u le na thanei lai ta. Thanei lai ta, thanop lai ta chu, i hat lai ta ti di lan chu. Ale hichea chu East Pakistan chu iti na lut u ham, hichea IT Road a na um Imphal a kona chu iti na che u, na che dan ho jong chu. Imphal a kona kache uva Kangpokpi a ka um uva na. Kangpokpi a ka tutun ga si kit di la khat continue kit len, kei hi tila Sirsi a kana mai chut langa na. Ale Bangladesh, khulang a kona kahung ki cylinder kahung doh a kona hi, lai a kahung chen le le a, tua Kangpokpi a ka um ta na. Tua permanent address chu Kangpokpi ta na. Kangpokpi ward number 8 Kipgen Veng kiti a, lai permanent post kahi ta a. Lai a hi membership kahi ta chong le, lai a ga kisei be kit le, a ward a jong hi tam thum tam li chairman kana tu a na. Lai a kana um tan tin. Tua chu na, che chu, chu chu mi ta le. Na lut til lai a va na. Mizoram na jot uva, Mizoram a kona chu Bangladesh tua East Pakistan chu na lut uva, che lai a na che dan ho, na lam la dan ho, che thusim ho chu themkhat na che. Hicha kona chu Silchar ka jot uva Kangpokpi a kona na. Silchar a kona Aizawl. Aizawl a kona Lunglei. Lunglei a kona chu Kenga ka che u ta chu. Gamang a Kenga ka che uva. East Pakistan a dinga. East Pakistan a dinga Kenga ka che uva. Ale chu lai a chu tui len in tin pum ka kisem uva. Pum chunga chu ka thil ho ka koi uva tui chu. Vadung chu ka gal kai gu na le. Sepai hon in mu uva, in del phat uva chu. Oh, Indian sepai hon. Indian sepai hon. In del phat uva chu, pum ho chu, ka dalha uva ka thil ho chu. Nangho chu manchah neilou lai. Manchah neilou lai. Camp jon di pa hi na. Ni civil dress kei bou chu. Acha, acha. Ta chu ka che uva, ka gam man phat uva chu ni sagi lang ka lut u ta chu phat ni. Ni sagi. Hapta khat tabang ta chu ka suhmang u hi. East Pakistan lutna dinga chu ni sagi. Ni sagi lang lutna ta chu. Ale ni sagi sunga chu neh le chah ho, na kipoh u ham, ina lou? Neh le chah umlou. Abang khat ai, abang khat tuilung, changlong, chekko. Gamla chu hinna thei thei ding. Hinna thei thei ka kisa jeng u. Changlong ho chu na sat uva. Ka neh jeng u. Chuti jong le, itam khat vangphat na lou bu dunga, lou chul kimu le changmai ho. Um mai ko ho, kol ha ho, ti ho po ka mu le, ti ho chu ka neh mai jeng u. Hita chu, hapta khat chu hinkho kan man na, ka po ma ta chu. La sa chong ka che thei lou va ta chu. Lam jong kijot thei talou, mi neh um talou, tui kiu sa, kin phat na chu na, ka keng ho po man tin, ka ma ho chu ti cheng cheng jeng. Tulai a thao ta ho sanga ka lit thei ama ta chu. Ale hichea mi sagi tabang la hiu le, hichea chu, eiho Thadou speaking bou ham, Mizo speaking ijat na um am? Mizo ho mi ni jao va, keiho mi sagi kei diu chu. Acha, acha, acha. Mi ko ho ma chu na. Mi ko tabang ka si. Ale tamjo chu ei Thadou pao na kihou jeng u ham, pao chu na helou ham? Thadou pao kihou jeng chu. Amaho chun, themkhat a lamkai lang jeh amaho chun, iti sei dam, Thadou pao tho vang uva chu, Meitei pao chu ka hal uva na, ta chu ka che che uva. Kihou na thei thei a na. Kihou na thei thei a kihou uva. Aizawl, Lunglei a kona, East Pakistan ka lhun u, East Pakistan ka lhun uva, Mizo Army ho, operation che ho hin, keiho hi, ihung mu kit uva, eilah kit uva na. Cha chu amaho First Battalion ti chu, Mainimuk ati uva na. Mainimuk a chu amaho camp anei uva. Chu camp a chu kagei uva, ana tui eipeh uva, ajinga eikichol doh sah uva. Akit na hi Lungkut a eithah suh kit uva. Chu chu East Pakistan, East Pakistan ta chu, amaho pura boundary sung ta chu, agam sung mong mong ta chu. Cha kona chu. Hiche laiya um ho chu eimi hiu ham? Lusei keu seh ta chu. Oh. Eimi chu keu sagi chu bou keu. Hello, kati dan chu, hiche Bawm gam ha, hello. Chakma ho gam ta chu. Chittagong Hill Tract tiu ta, hiche. Chittagong Hill Tract a amaho chu, atamjo hi Bengali. Chakma Bengali kito tamjo hi uva chu. Bengali ho hat ni chu, gam chu. Hilanga chu napansah tu, hiche lai chu training nabol u tina. Training kabol nau chu ahile, hiche Rangamati a khu. Training ibol kit uva na. Rangamati. Cha chu Rangamati eilhut kit uva na. East Pakistan tho. Rangamati a chu Lion Brigade um ta chu. Cha chu brigade na kap uva, cha a kona chu training ima eipeh uva na. Cha chu von ma uniform eipeh pa, arms ima eipeh pan ta cha chu. Chi masang chu eipeh lou u. Cha kona chu kami training nachai phat uva chu phatea full uniform na. Full uniform, arms, arms mi jouse, kai ta. Duty jong kapoh eipeh u ta chu. Ale. Ale mong in nang napan sunga chu firing nana tu am? Firing chu mun li ve nga ve kana tu chu. Hoilai lai a. Hiche na firing mun ho chu, genthei umna le, iham thi ding mun a na umna ho. Kidang tah a huhhingna nahina ho, Pathen in aumpina ho, mu thei ding, het thei ding, het a. Chi chu khatvei jong Mizoram a dinga kahung nauva, operation a dinga kahung uva hi ambush ana um uva chu. Ambush ana bol u hi Indian Army ho hin. Kavang phat dan dan u chu, chini khel ka kei jong advance a kache kit. Ahile tah hi vadung uma, kol a chu lampi uma kahung u le, hila agal a hi ambush tou nau chu mei ana kiti uva. Ana chedoh pet khat u katu. Ana um u le chai diu ta chu. Chi chu kavang phat nau Pathen eihuhdoh dan dan u chu. Hichi chu khat ahi a. Chule, Rangamati a kona, East Pakistan a, Dhaka bomb kilha a, Indian bomb lha phat na, keiho Mizo movement ati uva Mizo sese insol doh chung uva hi, lampi jahaz se thei lou phat na hi, mun khat a kakingah nauva hi, agal a Indian Army um a chu. Mi 80 tabang. Achule keiho hi, kei toh tua Thangsat, Motbung Thangsat, advance a kache lhon. Speed boat na hi, gun boat chunga na. Advance a katou lhon hin tin. Adang sese sunga tou va mi manchah kichoi ta. Keiho chan sunga HMG khat toh fit kabol uva. HMG operate bol ding pa chu toh, Thangsat toh keini hin, rifle khat khat kakichoi lhon a duty kapoh. Ale, jahaz ache thei lou phat na chu, kakum khu uma, kakum lhah uva, khosung chu recce kabol a, kachot uva keini hin, kahol le le lhon le, civil ho chu jam gam tauva. Kom khat na kisel uvin tin. Ala kapuidoh lhon a, ipi a na kisel lhon ta thu ma chu kadoh le, agal khun na loi ho um e ti chu. Ala agal langa chu kaloi ho chu umlou chu keiho advance kei uva chu. Acha chu India sipai mai ti chu kihe ta chu. Acha, acha. Kihet phat uva hi. Loi ho me ti chu ama India sipai hi lam helou, nangho loi mama hi. Keiho chu India sipai dan eigel kit mai thei chu. Ame uniform ta khat ahi a chu, na sipai phat ahi a chu. Arms a kiche ahi a chu. Ale, aja chu mi atam thim phat na, mi asang sang a kihung kitol ta ahi a chu. Langa keiho kingah na chu, jahaz kingah dem thei lou phat na chu. Agal lang, keiho army, India army umna langa, apam langa kingah ding a che u ta chu. Ti chu Luzon launch ati uva na. Launch ho chu che uva, kingah agot na le. India army adel u chu, kap doh got na chu. Hinga kona kon kamu ta chu. Kamu phat uva keiho langa kona kakap ma chu India army ho chu. Acha, acha, acha. Kacha cha kijan kap jeng u jan pung 11 ga kakap ma. Nilhah til tu phat don a pat na hi. Kacha cha kikap jeng u le. Jan pung 11 vel a hi surrender bol ta chu. India army ho hin. Cha chu jahaz ho chu India army ho chu surrender bol. Surrender bol ta chu. Jahaz chu kado man uva, cha chu kalhai lut uva. Manchah sese kachong ta chu. Nala piu. Manchah sese kakila u. Boot ti ho po, manchah sese kala. Ahi a chu, keihon kaseipi. Ama vang chu natha lou ta. Kithat talou. Surrender bol jeh chu kithat talou. Ale amau chu na, Kadalhah kamu ta chu. Kamo dalhah ta. Namo dalhah ta. Tam uva. Mi 80 lang chu. Acha, acha, acha. Arm 80 kala u chu. SLR 80. LMG. LMG vang chu, gamna noiya chu aphat lheh vanga chu, aput chu ahah jeh chu, LMG chu la lou ding kiti jeng chu. Oh. Kidei lou chu. Ala chu kala uva na. Gamla chu pu ha. Pu ha, amaho vang kapeh lou u, kan pudoh uva. Ala chu kapai mang gam ta, kavohse uva. Chuti le keihon kana man u, 303 C jong chu, 303 80 chu, hiche kakap to chai uva chu, ajan jan a kahung kitol kit uva mun khat a hi, gamchom khat a kaum kit uva. Cha kamanchah sese u chu, boltu ho, vohset thei thei, bat ho, jepset thei, ka jepset nauva, vadung khat a ka sem ang u ta. Chua chu, manchah apha amo, ka kichoi phat nauva chu. SLR ho keu se na. Ale hichea chu. Automatic kise, kan man u ta chu. Acha, acha, acha. Ngainom um khop mai, cinema le, cinema tho thei, Cinema tho thei chu. Hiche chu sei kit lang. Hiche a kona chu, Laldenga jao ta na. President pa. Ama jong, boncha ka, Mizo pumpi kei tau chu. Amsa. Na amsa a, civil a jong, nunao chapang jong, family jong, boncha ka kei tau chu. Launch tiva, mi, Luson launch tiva ja chu, 20 lang ka kitol chu. Gal a kon advance un gal a nung a khoi ve na chun. Chen kitol na mun ta chu hoilai? Khat. East Pakistan chu. Keiho cha chu i khat kan jot na chu, Bomram kan jot na chu. I khat, Bomram kiti chu, iti sei da ham, Bangladesh gam sa i vang a, Burma to boundary. Burma to boundary, acha. Nai cha cha ta chu. Nge, nge, nge. Ni khat lampi bou ta chu lai ka. Bom mi ti chu eimi tho hi. Eimi tho tho chu, Bom vang chu, Lusei pau to, eimi Thadou pau, Kuki pau to mix chu, a tho hi. Tia chu hin khu kan man uva, cha a kona chu, Phatechan kahi si hoi tan, kiji en lang, cinema kitho nang le, ve nom ama um di chu keiho jong chu. Nom ama um di chu. Lopi bese. Cha kona chu, kahung kitol kit nauva, ale, nikhat ka um uva, nilhah lang tu phat don a hi, Fit for CC, arms, Fit for CC, eilhen doh tau chu. Mi 600, 700, 1000 tabang hi. Ale, unfit CC chu, Fit for CC chu, themkhat achung jang jep le, achung jang jep, fail jep, veisetna neilou. Adam thei sese chu eilhen doh uva. Hiche la chu ka jao kit nauva. Ale hilanga hi mi phabep khat se hi surrender bol dinga akoi ta chu. Khat Aizawl che dinga hi. Lunglei lang che tauvin. Ajeh chu i umna mun chu ahi sei talou jeh in na. Ta chu ka kihop khen uva. Kihop, Fit for CC mi arms chu parade ka bol uva. Taona man ding, fall in ka bol, taona ka man pet tauva chu India Army hon in kap kit u chu. India Army hon um kit u chu, agal a mol a chu kigol uva chu. Keiho ei ngau chu. Asun a chu ka mu chu keiho hin. Hand grenade to, khat. Mortar sang khat to. Kei to mi, Luson mi ni ham thum ang pa hi uva. Mol langa chu, lou chul ma na, leilet ma, cha chu ka che uva, duty ka po u chu. Cha chu ka mu chu manchah hi, adalha ho hi. Ti chu report ka pe lou man, ja gel lou, gel lou phat uva chu, no thu chu ka ti u, cha chu ei kap ma. Chu phat a chu ka kap kit u kon, ka del kit uva, India sepai chu ka no mang uva. Cha chu ajan a hi, cha chu family nunao chapang sese chu atol uva. Keiho Fit for CC chun lang, khat lang, Chin Hills ka jot ta chu. Acha, acha. Bomram ka jot ta chu. Bomram a chu ka mu uva, Bomram ka jot uva chu Cheikheng, Saloupui, chuteng le Rumana, ti ho, khu ho chu na. Cha chu ka pansat kit uva, phat chomkhat lha thum lha li ka mu uva, Laingam a chu. Saipou ka kap uva, ta chu neh ka kihol uva, anchang ima ka kihol uva. Sai ho pong chu, tuikung ho ka ga pe uva, anchang to ka kilheh uva. Ta chu kan man uva. Ale tu cha hi, i khat lai, pe tai mo, Chin Hills chena dinga chu order hung kit phat chu ka kitol kit u ta chu. Chin Hills la ka kitol u le, Pi Kheng vadung kiti khat amin ten, vadung a chu map ni khat na hi ka kichol doh nauva chu, medium lou a chu, me chu atam jo chu, iti ham, Lusei pao a ka het ta e. Eihon Lusu ti tabang ipi tam, thingphung khat ve chu. Adu pa the thun tin, asunga nge kine khat ve ta. Tum ti na. Tum tabang. Chu khu tamin tin chu me a kiha ni a. Lusu hi na. Lusu tabang bang. Lusu chu ni ma na. Tua cha phung lin tah tah ve tu. Tua chu kiha ni a. Cha chu, me tui kine kha hi iti uva. Si a tun chi motor hi. Ahe la uva, gupum a kan uva, vadung a hi. Nga tam behseh na ta po u ta chu. Nga mat na ka nei u chu. Map ni hi vang a chu. Ala nga chu tam te nga chu ka kihop ma, section nga chu ka kihop ma, bu ka kihop la ka ne u. Ka kitol su la Kawl sepai hon ambush eina bol ta chu. Acha, acha. Bomb gin chu het phat la Kawl hon ei tin u ta chu. Ala, a chu kap tai ka kikap to chu. Jingkah langa ka che uva pung 8 pung 9 dunga hi an ka ne a ka che su uva chu pung makhai tabang lam ka jot uva hi ambush a ka lhau ta chu. Ambush a ka lhau chu Kawl ho chu thim la ka thi gam diu ya. Keiho a advance a che pa hin lampi khat hung leng lha a. Lampi a kona chu kal to ding, khu a recce ka bol ding, khu chu recce bol jou til anchang kila thi ham. Ipi kihol thei ham neh chu. Ti ding ahi, advance a chu solpa chu aga kalsah u le. Hiche Kongbul koma chu Kawl sepai khat duty na po chu. Kawl sepai pa chu advance pa chu akap chu. Kap kha. Akap kha lou. An kap ma chu kile lha jeng a vadung a kile lha pa na chu, Lusei pa chu vadung a kona chu kap kit na le Kawl pa chu kap lih ta chu. Akap lih pa na chu langa chu mo kigol uva keiho eisuh kap mo. Keihon vadung a kona katou kap mo. Kakikap tou ta chu. Cha chu keiho mi ni kathi u chu. Amaho vang mi sagi lang get lang kakap lih u chu. Acha, acha, acha. Civil hon sei uva na. Amaho chu kibek uva. Kibek ta u chu. Athi phat na chu podoh uva keiho jong. Ale nangho mithi chu navui den u ham na? Khat kavui den uva. Khat pa vang chu pet a thi lou. Amani le lai ol, oi kha ahi a na. Pon sem a kanpi uva le kata chu. Talai kasem uva gammang a chu kaput kit uva mol chung lang ta, jan pung 10 lang a thi a. Gamla a chu. Ame chu chala chem umlou a. Chempong mai mai a kipo chu na. Chempong a chu ko chu kalai uva. Khup gei bep tabang a kabol uva, kavui uva. Ta chu phacha kasei uva. Ama manchah chu to, extra kipo ho chu na. Khat, rocket launcher khat to, ama po chu LMG a na, LMG chu to, kadalhah u ta chu kama chu. Chulai a chun nang jong nasam nahoisa uvem? Kasam u vang chu sao sao chu, kakoi vang a chu. Ajeh chu MNF a chu sam sao hi a na. Ajeh chu promise kibol chu. Independent kamu tah a kasam katan lou ding ti promise ana kibol. Kol ho bahsen sam kitan pon ti na. Ne, kitan pon ti. Acha, eiho chu alou thei lou, akhoh behseh ni ti lou chun, keiho bu kakichep a na. Kol a kichep thei lou chu. Vai ti jeng uva na. Vai ho a chu vai bak chen. Sam kan tan lou vang, kan ti jeng uva na. Ta chu um a. Ta chu keiho le keiho chu kichep jong le, akhoh behseh jong le. Kaning khel behseh ti ti lou chu keiho le keiho bu kichep. Ale Chin Hills chu na bak, na ga pha. Chin Hills kaga pha u chu. Chin Hills a jong, lha ni lha thum kaga um u chu. Chin Hills lang kaga um u chu lang, chomkhat kaga um uva. Acha, acha. Cha kona Chin Hills a kona chu, kahung kile kit nauva, Bomram mama chu kan ho pa kit nauva na. Bomram a kona chu China kan jot u chu. Ale nang China che lah a chu nana jao ham? Kache a, kei jong China che lah a chu China che hinam dan hi. Ache masapen ho chu China te toh kidolto ding, pankhom ding, manchah iti la thei ding, iti kithukhom thei ding ham tia. Ache masa ho chu delegation ati uva na. Che delegation che chu mi 38 ho tabang ahi tia na, nikhat na Pa Thangsap toh kahoulim le. Hiche lah a chu najao ham, ahilou le contingent ati, avel a che kit ho lah a chu. Amasa lah a chu kajao. Amasa lah a chu na. Delegate, first lah a chu kahiu keiho. First kahiu a, kei hi Manipur a dinga chu ambassador ahin soldoh tabang chu. Lekha ima jouse security thu ho chu eipohsah uva na. Langa Manipur a eimi officer ho, sum chemin lang ipi jong le. Kithopina ding. Kithopina ding plan agon chu. Kahung doh diu ahi in. Chulai a eimi officer um ho chu koi koi ho ahi? Chu a tua hi retire, Pu Demkhosi, Pu Lalkhen, Senator pa chu na, amaho jong hi a, kakimupi chu. Pu Lalkhen Senator a chu le, tua thi ta a, PC Misao advocate ati uva, Haokhothang Misao na, Kangpokpi ho mama a, phai a kakimupi a. Chule tutua damna lai, Pi Gangte, Pu Gangte, DIG pa khu na. Ale Pa Haokholal Thangjom la. Haokholal Thangjom te ho chu kakimuto hi uva. Amaho te pu chun kakimu a. Ama lekha di chu um am? Ama lekha di chu um na chu. Lekha ho chu um a, ahivang a chu, ei chu kilhai le ngam lou hi a chu na phai a hung chu. Umdan chu nang chu a Meitei pao thiam jep. Phai a school kai, nang gache le chun na chungjang doh min te ti. Chu, aneo ma ineo a chu na. Kasam chu phacha eichepi uva, chapang sem a isem a, ta half pant eichenpi u chu. Long pant eichensah lou. Sangkhol jong kamese a lou, bonnet eikappi uva na. Lekha sese chu lai a ihetpi uva, phatecha hi. Plaster a hoitah a ikanpi uva. Na chungjang lai ta a chu na. Underpant, half pant chu lin thim tah a ichenpi uva. Sepai hon amun mo lou ding a. Eive jong sepai chu chapang tabang a imu theina chu abol u chu. Ta chu mi khat, Petai mo, petai. Moreh koma khu, Govajang kitin tin, amin chu Thanglet kiti le ta. Ama chu toh ikilhonsah u chu. Thanglet chu ama chu Kol pao, ipao thiam ahi a chu na. Ale, Moreh a pat a chu Meitei pao chu le ikiolmo talou ahi a chu. Ama chun Kol pao ipi um kha ale ti uva. Ama chu hung kithasah uva. Ama chu kile kit na. Ta chu ama chu MNF chu hilou. Mo a, palai a aman abou chu. Ama chu VC, iti seidam, village volunteer VC ho na. Ti ho tabang si uva chu mo chu. Kaman abol thou chu mo chu. Ale sia chu, lekha ho chu na kapeh thei, na kinungle kit. Lekha ho kapeh a, amaho chun kalampi ding, bhara ding, i ding, kaneh kachah chu eipeh kit uva chu mi na. Sang ni chu nan eipeh uva. Sum ang chu 4000 5000 kan pa, ka hung kit chu. Chulai a 4000 5000 chu tam. Tulai tam a tam ta chu. Chulai a dinga chu. 4000 5000 chu. Tulai lakh 10 ho, 10 na, 10. 10000 a 60 ho hung hi sap chu lakh mon phai jong le na. Lakh jong phan te. Phai jong pha mai thei chu. 70 le ti la ja. 4000 5000 chu. Chi chu ka po a ka chi ja. Langa chu ka lut thei lou phat na, ka hung kile kit na. Na lut thei lou chu ipi jeh a, kikap tu na um jeh a, kikap amaho hi, kei hi, Govajang a kona chu Valpabung ei thah uva na. Valpabung a kona chu Motjang ei thah diu. Motjang a kona chu, khat, petananga, Songjang. Songjang kiti khat me ta. Songjang gei a chu i hung thah kit diu. Songjang a kona chu Civil House chun kho khat ei thah kit diu. Hilai mun a chu ei nga diu a chu ka kitep ma chu. Lamkai ho chu. Amasa ho loi chu na. Cha chu ei nga diu a ka kitep ma le. Kei ka che le Motjang ka pha ahi. Tuni tabang Motjang ka pha ding a le jan lha ma chu nei kap ma chu Kol ho to. Ka loi ho. Kol sepai ho to. Kol sepai ho to. Chu che kap jeng phat na chu. Alai chu ei nga thei lou ta chu. Pansa thei ta lou jam doh ta uva na. Ka loi ho chu. Ong mar kei chu nga nga le mo thi thei di ei ta ye uva. Sainou Lian atiu, Sainou Jang atiu chu. Hiche lai mun chu dam. Hung hi mai thei ve ta. Amun ta vang chu ke na na. Thangsa chun het di chu. Sainou Lian a kikap tu khat asei chu. Chulai chu hung kikap tu cha chu ei na nga thei lou phat na chu. Amaho che pai pai uva amaho chun. Cha chu Motjang ho chun. Kei hung thah thei ta ponge ti tin thu um ta ye, Burma sepai thang ta ye na. Tun jong um sot hih in. Ati uva, jan a chu amaho in a ei gihsah lou piu chu. Khopa ma ka gih a. Jingkah matcha bu in a sa uva, gangchah in sa uva. Valpabung ma mang le thah kit uva na. Valpabung a kona chu, Valpabung hon Moreh hung thah doh kit uva. Moreh a kona chu in lang kan jun. Ka sum pu o chu ka manchah le le a. In ka hung lhun phat na hi, Kaithemana kan kute nom ya ti lai chu, kanu le kapa hi. Phai a kona kichau doh uva Kaithemana nom ya chu, kan kute chu ka hol doh cha kona chu phai a ka che kit na surrender ka bol chu. Ka um sot na le eimat kit di ve chu, eimat uva le ka boi di ya chu na. Ka le ka se pu ko jouse chu, ahet uva le ukil pa amat diu, Pi Gangte jong, dia jong amat diu, amat diu tama tam ta chu. Ya chu gangchah surrender ka kibol a, ta chu ka um. Cha kipat na chu surrender kibol uva chu, kum khat kum ni uva chu ji ka nei a ta chu ka um. Cha khat kan nei uva ka loi ho chu China kona hung doh uva. Ka kimuto kit uva. Oh. Ale na. Hiche chu nangho hi a Mizoram government chun melhetna ti ho, card ti ho ahilou le MNF na pan lai uva I card ti ho jong na sem peh uvem? Card ti pa chu na sem lou piu chu chulai chu. Keiho MNF kam lai uva chu card ipi pi jong chu um nu da ha chu. Ka ale gel tua government hi MNF sorkar hi a Mizoram a na che kha am, an ko kha um am? Khat ve chu excursion tabang a dinga an sei uva na. Ka keu man u khat chu ka che uva. Mi 40 lang tam ka che u chu. Gari khat dimset na hi. Hi chu alui pepe ho, TSO ti di chan tin, MNF hung kiphudoh ti la na pang ho jong, adam nalai ho sese jong chu che uva na. Kei jong chu ka che uva, Thangsar vang a, Bangladesh a na che la dinga chu kei bou kei chu. Cha chu an sei u chu amahon jong Bangladesh a che chu koi koi nam vam ta kei chu ka din doh a kei bou kei ta e tuna hung hi ka ti le. Ei salam uva. Cha chu lui sei pa kithem nalai na chu themkhat kitho thei na chu. Ta kum 30, 40 lang na tho lou le themkhat. Ei, se boi tho cha chu tua. A tho chu pha bep ki a vang jong het lu tam ta na. A chu Thangsar vang them nalai chu ma khun a ha tho je ma. Chule Mizoram news a hang ya. Ei vang kiha tho thei talou chu pao mong mong hi. Ale tu chung eihon jong boina nei kit u le na. Ahun le phat dungjuiya chu hiche lai gam ho jouse jong hi MNF a dinga chu phatea pan in ala u hin. Ahinla, amaho jong state a chun eiho lam hetna hom tapon. Hijongle, nangho loi toh phat ho chu ahaimil pouvin na. Imalam jousea pan in la tho un. Kipa um nasah tho am? Ahilou le pan diuva lom mong ham? Pan diuva lom a, pa jong kipa um a, chule cha chun khat la sei kit ding na. Thingtan kisen lang le Mizoram hi MNF in kimu chu. Akimu na chu ipi ham tile, UT aphondoh uva keiho Mizoram a, gammang a ka um u chu. Aphon jan uva hi. Hichea chu keiho UT aphon uva hi mi phabep khat eimi ho hi, Thangsat, Thanghen, Manglal, Kamboi, mi li mi nga ham hi, chi gam a nga kona chu surrender ding a sol kit chu. A chi nom nom le chi thei u ti pat na chu na. Ala kei le Thangsan hi le, Pu Pumkam le, Pu Demusi hin. Ipi jong le, na hung ngal le, thi nong thi khom diu hin, hin khom diu hin, na mo lhai lhai lou diu na. I ket tu diu ti a chu keini hi, mi ngol jep ti da, a ngailu jep ti dam, lamkai teni chun chabang thu i lhau ai ti, eini kimo che thei in ti, eini vang kile ti ka ti lou na. Cha a kona chu, Mizoram a kona chu. Ka kile ka Rakhine ka jut kit lhon chu. Cha chu Pu Demusi te chu ka um khom kit uva, cha a kona chu, China ka hung chu. Tuti lou le keiho chu, Aizawl ka lhun diu ta chu. Ka loi ho mi li langa vang chu che uva ta chu mo chu. Hichi lai ka um nau mun a chu, duty a mu nau chu che lai a na chu, radio a phone chu ka ngai u chu. Hichi a chu duty mu loi la chu kija uva ta chu. Mizoram State mu loi la chu kipang kha ta chu. Tu gei a Pathen dam nei pi a chu, Mizoram State kimu a, la State mu jou uva hi, kum ni kum thum masanga chu khat ve ka kikholai leng kit na na. Amaho jong phatcha welcome ei bol u chu. Mizoram in jong. Tua CM pa jong houlim a, Home pa jong houlim a, CM pa na seipi pen chu. Tua hi Changpal a nu ni khat Changpi a diu hin. Changpi chu ati ni a khom diu hi. Ka nam mi ten hi ve na ho hi. Keiho ka pai thei lou diu hi. Changpi ti chu tua gam a lien jo pa, i sei nau hi chu. Gam a lien jo pa tua ti neo jo, tua to pha nau ho Changpal ta banga. Changpal ta banga gel se. Ama chu example a bol na. Ya chu Manipur jong chu Mizoram i gam ahi. Boundary umsa ahi. Ni khat le i gam diu ahi ti tho chu. Adih chet. Tua ka gel le, tua hing boi pha na va hi. Chu kisei ging di tam. Kisei ging di tam ti chu ka lungthim a ka gel chu kei jong. Dap ka nei chu. Cha chu, tua, Zo ipi ti uva. United. Zo United bol pau hin. Hiche an kan khom tete dinga ka kinepna khat chu. Adih. Avanga eimi ho hi, aphalou thu hi i tam jep ji uva, gamtin sei vang uva chu. Kei vang chun, ipi chu jong le. Kikhen thei po. Kikhen thei hi po ve. Thisan khat hi ve. Hi chu. Eiho kichum lah di po, ama jong kichum lah di po na. Okay, 64, 65 ma kipat na hi, Kuki, Chin, Mizo hi, thisan khat an guleng khom ta chu. Konpui a kon a hung kipat na na. Laldenga te ho loi in, organization bol uva, democracy te ho, chuti Lalkhen te ho loi hung pang uva, cha Thangule te hung pang uva, cha kon a chu, Kuki jong join kin bol a, cha kon a chu, Mizo Kuki kiti, organize khat a ki um khom a, gam kin del khom chu. Hicha chu Manipur thu um lou, Mizoram thu um lou, aboncha in nation khat hi ve tina chu. Nam khat thisan khat hi. Nam khat thisan khat. Khi ahi tan tin cha chu amahon jong tua hi Kuki te genthei na avel lou uva la pa po diu chu. Nge, nge. Pa po diu chu. Nom lou di chu, Pathen nom lou di chu. Ahi chu Mizoram a dinga jong genthei na am ka tho uva, athi jong ki um a chu. Kuki te hi. Hicha chu amahon jong ahet nu chu. Chu chu het te jong ahin tin tua jong hi ei thupi u ngai a. Jong ipi bol uva, i gam u hi, i hin doh diu ham, ti ho chu mi ha gel lou kho ahi tan tin na. Ti chu, thupi pen tah ka gel in tin. Ka ngol lheh vanga chu, ka lungthim a ka gel di chu. Acha ka che uva, CM pan ana sei hi, chi thucheng hi, tua hung lhung di dan ka mu e, ti hi ka lungthim a ka gel di chu. Aman dialogue khat ana pe na piu chu na. Ni khat le tua hi Changpal bou hi in, i ne khom pouve, i ne khop pouve, Mizoram jong ka chang jou pouve. Changpi len tah ni a teng u le. I pumpi uva Kuki Mizo thu um poi, i ne khom diu tai, ati chu. Ti dialogue khat ei sei pi chu. Ti chu ka sumil thei lou kei jong hi. Ahi chu a target khat chu kimu chu. Hicha chu tua kan gel a le. Achi Kangpokpi district pong chu um hi jong le. Churachandpur district vang chu Mizoram a vang chu. Alut ding chu bai set ni ta ka gel ka lungthim a vang. Lang jong ipi lampi um mo di ham. Lampi chan gol u le ipi Kangpokpi district chu kijop mat mo lou a ka ti. Mi gam ga la di ti nai pon. Eiho i tou na ho. Amau lang beu te ti hi a. Beu te ti bou ya. Ga kap doh di, ga del doh di le chu hahsa din. A leiset kidom doh di lou chu na. Mi tou pha sa hi. A leiset kidom doh di a. Administration bou chu i kipoh khom diu bou ya na. A leiset chu Mizoram a ga kikoi thei poi ka ti. Leiset chu mi Pathen thilsem chun kila doh thei lou ya. A um di ya. Kivaihomna chu Mizo movement, Mizo te kivaihomna toh. Thakhat na chu kivaihom teng u le. Eiho chu separate administration hi diu ta chu la. Hello do. Mizoram in tua CM pan, Changpi ne khom diu ti pa jung jung a ka la kei hin. Hoi ma mo. Ale houlim jong hi sao tan na. U le nao khat le ni, a ve khat le ni jong a nom in tin ama hon. Gam le nam tu chunga i pankhom theina diu ipi ahilou le. Message khat le ni na ga sei nom le ga sei ding. Tua hi, Gam le nam dinga toh diuva khoh pen tah vang chu. Kipumkhat ngai a. Thu he tam lou ding. Lamkai hi hahsat na sot ding. Lamkai chu abol khel mipin hil ding. Advice abol a bol ding. Kei dei vang chu le, nang kei ti um talou ding. Kei dei mong chu le, pasal chapa thi ngam dinga pan teitei ding. Ken ni khat jong houin a ka houlimna ka sei chu. Gam hi dei diuva i kap diu hi. Thisan a choh diu ngai ahi. Thisan a gam hi i lo lou uva le, ni khat i tu chate gam leiset nei lou diu hi. Hia chu tu vang tu jing a kei vang chun, tehse kei vang a hi, kap doh hen ka ti nalai chu. Kikap to hen phat chan. I hung thi beu te, Meitei hung thi be hen. Chuti chu le, government in thu bu sei din. Kikap to lou a cha kisel le, hoiya ipi sei ngam diu ham, hia chu kikap to hen. Ti chu kei lungthim a na. Hia chu ha del a del di ti vang ka gup nalai chu. Kei hin. Kipa um behseh le. Nga thupi pen vang chu, kilungto ding, kilungkhat ding, nam khat hi ding, thisan khat hi ding. Color chom chom hi lou ding. Color same color hi teitei ding. Hiche pa hi important a kala a chu kei vang chu. Kipa um behseh, kipa um behseh. Hitabang ho thusim ga kisei lona hi ipi ham iti ahile. Pate hon, nidang laiya ana pan dan u, thusim la ana jih tapouvin. Mihem isei thei lou hin na. Nikhat ni teng le, vangsetna ham hile, i thusim mo man ding chu dei aum poi jeh chu. Jih la kijih thei pon hiche a houlim beh chu, iga houlim ahile, hiche hi record ana um a. U le nao, sopi, i nam mite hon, ana mu ahile. O, hichan gei a kapu kapa te ho jong hi. Hitia ana kithu khom a, ana pang khom ahiuve. Eiho ikikhen thei po, ihi pouve ti pa hi. Amu na diu deina jeh ahin. Hiche hi koiman jong gelse pou tin. Kihoulimna seikhel seival um le, kihethem utin, pa in asei banga chu, eiho chu kikhen thei tei pouve ti hi, aseidoh nom ahi. Pathen in damna napen tin, phat pha inei u le, khatvei kimuto kit hitiu na. Ahithei ahile, adam nalai ho, loi le gol dang ho toh, nehkhom donkhom jong nei thei a pha. Nei thei chu, hinge. Song song chu koi hi. Laidung a jong um khe khu chu loi le gol. Laidung a hi. Kangpokpi a um song song chu. Nge, nge, nge. Topi thei. Nge ale, chan chu ne, kipa me. Hun le ni jong te kan ram tan hlan zelin. Famtai rial poh chang ila, kan sakruang Mizo.